She's too small for me. Like, I like girls that have nyash, big nyash. Sorry, ma, can you do 360? Wow. I like what I see. Sir, what do you see? What do you have to say about what you just see now? If I'm going for this one, it's child abuse. You see me, you get eye, you no dey even see. Show me your eyeball. Okay, what do you do for a living, sir? Okay. I'm a filmmaker. I'm the CEO of Prosper Entertainment, Prosper Funds. Hi guys, as you all know, it's your boy Prince Mitch again, and I'm here with, sir, what's your name? Mr. Prosper. Mr. Prosper. And you, ma? Big Baby Funny. Big Baby Funny. So these two people, they are here to find true love in my hand. So, hello, can you reveal yourself, ma? Sir, can you reveal yourself? Okay. Sir, do you like what you see? She's okay, but the problem is, she's too small for me. She's too small for you. Yeah, I like big things. Like, I like girls that have nyash, big nyash. Sorry, ma, can you do 360? Wow. I like what I see. Sir, what do you see? What do you have to say about what you just see now? No, I tell you that I like girls that have big nyash. Are you trying to tell me that I don't see? I see clean and pure. Wait, sorry, if I may get clear. Sorry, if I get clear, know wetin you dey talk. You say you like girl wey get big nyash. Come get front, e get front, the front make e dey moderate. Then make e come get big nyash, big backside, better backside. Better backside. Ma, sorry, can you do the 360 again? No vex, abeg. Sir, I dey stress you. Ma, sir, can you see it? I can see it. You no still like am, you no big. No. You no hear the name wey be say she introduce herself? Big Baby. Big Baby, meaning na baby na. That means if I'm going for this one, it's child abuse. Okay, what do you do for a living, sir? Okay. I'm a filmmaker, a production management. I'm the CEO of Prosper Entertainment, Prosper Funds. That means you go, as you be CEO like this, you go dey swim for money be that. Can I say something? Hold on, sorry ma, I'm coming. Eh? You go dey swim for money be that. You know my nickname? No. Arusego. Ofu. One. Ofu, meaning one. Ego na boat. Money dey. Okay, I'm coming. Just hold on. I'll come back to you. Ma, did you like what you see? First of all, I tell you say I come find love. You come carry albino. Person wey no even see me. I no sure say you see me. Person wey no even see me. You see me, you get eye, you no dey even see. Show me your eyeball. Your eye wey dey blink like fowl own. You no dey even see. See your leg wey be like fowl own. See as e divide like this. You say me I too small for you. I no carry big backside. This Hummer Jeep wey dey for my back here, you say you no see am. E kukuma, e no even big sef. I too even big for you because I no see wetin I wan like for. See your hair. Wetin be all this one wey dey for your hair, white like this? Why you go even go give me albino? I tell you say na albino I dey find. I say I dey find portable boy wey get dread. No this kind boy fit handle me. This one na premature na. This one no fit handle me na. You see him body, if I touch am now, see am, e don white, e dey red. How many colour e get? I no know. E say me, I too small. Sorry, ma, what do you do for a living? I do on God. On God? Yes. Omo. She say she do on God o. See what I tell you, bro? Me, I'm just coming back from Germany. You know? Yeah. That's how we roll. Omo, this girl, why una dey confuse me like this? Wait, you come back from Germany, now you hold your cap for hand like this. Shame no dey catch you. Which Germany wey you from come? You know say you be Germany of Egbeda, abi Germany of Ekpe? You know say you be my elder. Make I respect you. Make I no disrespect you. Make e no be like say you wear cap, I wear cap. Wait first, na this one be your phone? Germany man, na this phone you dey use? This one of my toys. Abeg, I don comot for this set. I no dey like how this kind insult. Which kind rubbish be this one now? Wait, you go carry gate man, gate man come give you say na this thing. Na gate man be this na, farmer be this. Ha, see person wey I be wan manage o. Okay, if you wan manage her with all these things wey she carry. Wetin she carry? Look at me na. No, wait, look at me. I'm on my own. I own. Which one big pass? Figure 90. Figure 90. Figure 90. Check am na. If I be woman, Eh? I know how many house I for don build. If they say you be woman, you go stay barren for the rest of your life. You go stay single because nobody go even touch you. Na maggot na go dey grow for that side because no guy go even talk to you. You no see figure 90. I even get pass am. Oh, so wetin una dey talk now say it's not match. Make you come dey insult me, abi? Abino wey be say I go fit feed for 10 months and 6 years. Abino wey be say, you know, see, I no get wetin I wan tell you. You look me finish, CEO of, you know the company wey I dey run. You know how many company wey I get? You know how many business wey I dey run? Go online, carry your phone and Google search. And Google search. Wait, she don dey comot o. With this all this thing, now you wan make she carry am comot? No, at least before she comot, make she give me her number. Number again. Person wey say you no get nyash. I fit later rethink. They say they wan rethink you. Na you dem go rethink. Na you dem go rethink. Give me your number now. Nkịta rachakwa gị anya there. Omo, which kind blind date be this one? This one blind date don go wrong way o, bros. So how I wan do now? You go find girl wey tall, come yellow, come get breast wey no too big, come get nyash wey be say e big but no too. E no too big. So this one too big. Oh, wait, wetin dey try to talk now? Say this one too big, abi e too small? E too big and e too small. Hey, and you don confuse me o. Which one be say e too big and e too small? Bros, you know why? What? You go take am like that. Find another better babe for me if possible. I no like Nigeria babes again. Import babe from UK for me. I'm out of here. Omo, which kind blind date be this one? He say make I import babe from the one wey fair. So if I come import the one wey fair now, come match with this one, the one wey they go do na son una go born na, because una no go kuma dey see again. So guys, this one I no even understand this kind blind date. The thing don just scatter like that. This one.